Selamat tahun baru serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban edisi malam 1 Januari 2021. Batang berita dipunka enggau lima iti Komiti Tumpuk Pendiau, KRT, di Kampung Samariang, Batu deka nerima bantu perengka ke dikena Skim Pematau Ngenatika Diri tauka Skim Rondaan Sukarelawan, SRS, enggau perengka pematau kena nyaup sida ke indu, SRS, Hari Empat tu tadi. Datai nyuaka bantu nya iya nya Sapit Menteri Undang-Undang Kaul Sarawak enggau Perintah Besai sereta Matau Projek ti mega Kaban Kunsil Negeri Adun Semariang Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali. Ku iya bantu perengka nya kena meri peransang enggau sukung ngagai raban Skim Pematau ngenatika diri SRS ba kandang menua ke dipegai sida iya empu. Sepengudah nya, Datuk Sharifah Sidah sempat meda Projek Transformasyen Menua Pesisir, RTP, ungkup taun 2020, iya nya ngemanahka Balai Raya, Kasba Kampung Semariang Batu. Berita nangkan ke tu. Bala nembiak di negeri tu patut ngena awak sida masuk ba pengawa lumba enggau main ngambi nyadi rakyat ti bepengerai. Kaban Kunsil Negeri Adun Simunjan, Aula Dris madah, sekeda ari main ti patut dikemeranka iya nya main gasing. Ko iya, main gasing tu tau dikemeranka bala sida nembiak rebak baru ngambi sida tau nampung pengawa nya jemah ila. Ko iya, main gasing tu tau dikemeranka bala sida nembiak rebak baru ngambi sida tau nampung pengawa nya jemah ila. Iya ti mansutka jaku nya maya ti nutup pekit main gasing ba Kampung Saging taja pekit nya semina diatur ba renggat kampung tang ulih narit ati mayuh agi orang datai enggau masuk pekit nya jemah ila. Ba pengerami ti sama, iya ngungkupka bantu RM5,000 ngagai semua kelab gasing Kampung Saging kena ngemanahka gelanggang gasing ba kampung nya. Berita nangkan ke tu, iya nya nyungkakka 3P kena nyeliahka 3L kena nagang rumah angus. Direktor Pengenyah enggau Penyangga Penusah Malaysia, JBPM, Sarawak, Khirudin Darman madah, ketegal nya opis sida iya nyungkakka 3P iya nya Pengawasan, Pencegahan dan Perlindungan tauka matau, nagang enggau nyaga kena nyeliahka pekara 3L iya nya lupa, lalai, leka tauka lali ilap enggau terunda-runda. Isu pencegahan iaitu 3P, pengawasan, pencegahan dan juga perlindungan adalah isu penting supaya kita dapat mengelakkan perkara 3L, lupa lalai leka. Bunyinya macam kampung 3L lah, lupa lalai leka. Tapi kita nak mengajar wanita supaya lupa lalai leka ni dapat diterangi dengan isu lawan, lapor, lari. Inilah kalau boleh kita lawan dengan knowledge, dengan equipment yang ada, kita lawan api. Sebab 5 minit pertama amat kritikal. Iya ti mansut ke jaku nya ba pengawa gempuru tetiap bulan taun 2020 JBPM Sarawak di Kuching hari 4 tu tadi. Ko Khirudin pemereti ati ngagai sida ke indu anak mit sida ke diau ba rumah panjai, bomba sukarela enggau pasukan bertindak kecemasan komuniti CERT beguna amat maya penusah angus bisi nyadi. Dan pada kes tahun ini rumah panjang daripada 21 kes tahun lepas, tahun ini mencatat 15 kes sahaja. Daripada 15 kes ini, 5 kes rumah panjang tersebut dapat diselamatkan oleh pasukan komuniti sendirilah. Makna tindakan pertama, 5 minit pertama mereka telah dapat mengurangkan impak. Inilah menyumbang kepada jumlah kerugian yang menurun. Ba pengerami nya, Menteri Pengintu Pengelantang Pendiau, Komuniti Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit, KWKPK Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah bejadi program pengelikun orang indu Hari Bulan JPBM Sarawak 2021 sereta nyuak kesaguati ke tanda terima kasih ngagai pengawa indu bomba. Berita tu ditangkan ke enggau berita Raban Induk Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Cabang Tanjung Datu dah sedia napi pengawa berpilih PRN Negeri Sarawak ke-12. Ketuai Pemuda PBB Cabang Tanjung Datu, Azizul Anwar Adnan ti ngari Kaban Kunsil Negeri Adun Tanjung Datu, Dato' Amar Jamilah Anu Madah, tanggung pengawa sida ia ianya narit ati belak pengundi baru ngambi enggau sida berkimpin maya berpilih ila. Bejaku maya nutup randau nyediaka pengawa bepilih PBB Tanjung Datu ba Auditorium Salcra Bajo Training Center Lundu. Iya madah perkara ti beguna amat ianya nemu nama penanggul tauka serabana rakyat ba renggat baruh. Beserimbang enggau nya, Ketua Raban Indu PBB Cabang Tanjung Datu, Fatimah Abdullah madah sidak ke indu pan udah sedia nyaup ngetan ke penduduk Kunsil Negeri Tanjung Datu nya ila ngambi ke menang. Ngalih ngagai berita penyakal perintah negeri nengah Menteri Utiliti Sarawak begulai enggau Opis Mekal Ai Menua Pesisir Sarawak, JBALB, enggau Lembaga Ai Sibu LAS deka nentuka penanggul mekal ai beresi di menua Asan Nunggang Sarikei enggau ba Sengan Sibu ulih diputarka enggau jampat. Ketegal nya, bala ari Opis JBALB Sarawak enggau LAS benung ngaga pelin sementara enggau pelin besai agi kena mutarka penanggul ai beresi sereta ngemanahka bekal ai ari ba kededua endur nya. Nitihka penerang media ti dipansutka kena hari 4 tu tadi, ba kawasan Asan Nunggang, sekeda ari pelan jangka pendek enggau panjai udah diatur kena ngadu isu bekal ai ba Rumah Saong, Rumah Nyundang, Rumah Serani, Rumah Galin, Rumah Ladong, Rumah Matthew, Rumah Dennis, Rumah Merai, Rumah Saloma enggau Rumah Kerampu. Nitihka penerang ti sama, pelin dalam awak ti singkat ti benuang dipejalaika ianya replacement and upgrading of Temadak water treatment plant existing pumping main to 500 millimeter. Nitihka penerang ti sama, pelin dalam awak ti singkat ti benuang dipejalaika ianya replacement and upgrading of Temadak water treatment plant existing pumping main to 500 millimeter DICL ke berega dalam RM200,000 ke dipelabak ke siap 10 Januari 2021. Kelimpah hari nya, pelin sementara tu dekat dipejalai ke JBALB Sarawak, ianya nyambung air pipe baru ari Telaga Ai Bulat ngagai genturung pendiau ngelingi kandang menuanya. Pelin ke nangkan kenya ianya JBALB Sarawak dekat ngagak Project Work Order 6 CR1 enggau Project Work Order 8 CR1 ngena ungkus belanja ndak kurang ari 35 juta ringgit lalu dipelabak tembu sebedau tahun 2022 nyin ila ngambi bekal air menuanya seruran bisi belama. Bekenyak mega bak Sengan ke dipegai LAS pengawak ngati air pipe baru bak Rumah Agatha udah tembu 29 hari bulan 12 2020 tu tadi. Bak Rumah Mujah, LAS dekat ngagak manah kagi pipe ngagai rumah sidak ngena ungkus belanja RM300,000 lalu dipelabak ketembu bulan 3 2021 tu ila. Kelimpah harinya, sidak LAS megak merambu dekat nyedia ke tangki kena nyimpan air ngena ungkus belanja RM75,000 ungkup Rumah Setia, Rumah Lapok enggau Rumah Linggang. Bagi pelan jangka panjai bak kawasan Sengan, projek rakyat Proposed Water Supply Kanowit Phase 2 ke berega 63.5 juta ringgit dipelabak ke siap November 2021. Nakak tu dulu edisi malam begulai dengan aku Gabriel Romi enggau bala kru Bulletin. Berita sila lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.